Hey, yo, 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 yo. Witam ponownie w kolejnym już odcinku z Call of Duty Black Ops 3 Multiplayer Beta. I tutaj spróbujemy sobie tego pakiera, czyli tego z wielką, żeby tutaj nie powiedzieć czegoś sprośnego, z wielką lufą. A, ścięło coś, ale dobra. Ale wszystko żyje i zobaczymy, jak z tym pójdzie. To jest ta broń, o której mówiłem, że powinna zostać ewidentnie znerfiona, bo wydaje mi się, że jest po prostu za potężna. No widzicie, to ma bardzo duży damage, bardzo mały odrzut, jak na taką broń, co czyni z tego po prostu narzędzie mordu idealne wręcz. I tutaj nie wiem, jaki mam dodatek do... Aha, nie, bo to jest ta sama postać, to jest ten sam specjalista, nie zmieniałem nic, zmieniłem tylko sobie klasę. Czyli tutaj dalej mamy do wody. Tutaj mamy też dalej tą panią, która ma ten łuk, którego ja akurat nie używam. Kurde, i to jest właśnie ta mapa, która ma największe problemy z płynnością. I tak jest przeważnie na początku meczu, a potem to się jakoś uspokaja. W każdym razie jest to niedobre i powinno tego nie być. No ale to na pewno zostanie do wersji pełnej wyeliminowane. Ja tak cały czas mówię o tej wersji pełnej, a było już kilka takich gier, że beta mi się podobała, a potem pełną wersję już nie zagrałem. Czyli na przykład Battlefield Hardline. Są takie gry po prostu, że przez ten moment nam się gra dobrze, ale generalnie to potem już nam się nie chce, nie? Z tym kodem może tak nie będzie, bo to jest w zasadzie jedyna taka strzelanka multiplayerowa, którą ja teraz ogrywam i którą może prawdopodobnie ogrywałbym w przyszłości, nie licząc CS-a oczywiście, ale w CS-a nie grałem bardzo dawno. Także już go do tej puli... Kurde, do tej puli go już automatycznie nie zaliczamy. Zresztą no, CS a Call of Duty to są tak różne, to są tak diametralnie różne gry, że nawet nie ma ich co w jednej rai stawiać ze sobą. Dobra, drugi nie ma źle, może się uda wbić 14 poziom. A na 16 poziomie odblokowują się te karty jakieś tam takie cudowne. Co to nie wiadomo, co one tam czynią. Przeskoczyłem sam siebie. Wróci, nie wróci? Kaj ono. Kojfnął. Po ścianie. To jest też ciekawe, czy będą takie mapy, gdzie jakoś mocniej będzie wykorzystane to łażenie po ścianach, bo to jest ciekawy bajer bardzo, który musicie przyznać rozgrywkę dość znacznie wzbogaca. Tutaj gdzieś były te komary zabójcze. Granat z muchami CC, jak ktoś to nazwał podczas audycji na żywo. Tam po prostu są jakieś nanoboty w nimi i są podstawione tak jakby na zasadzie miny i wtedy człowiek w to włazi i one zaczynają go gonić i już mu nie odpuszczą i dopadają go i żywcem pożerają i wszczykują mu jad. Dziki jad węża rzecznego. Także trzeba na to uważać. Nesza. Lalalala. Skąd? Kto? Jak? Jak można zabić kobietę na banioku? Toż to jest... W ogóle tutaj są sunraysy, mój ulubiony efekt. Tak, ja się patrzę na sunraysy, a mnie sam mordują. Kurde. I wallhack dupa, kej ludzi kupa. Zobaczmy. O, patrzcie jak słodko. Jestem wielkim fanem i orędownikiem tego efektu. W ogóle patrzcie jakie to są zajebiste te kwiatki, widzieliście? To nie jest tylko zwykły kwiatek jakiś w 2D, tylko to są normalnie piękne kwiatuszki, które są w 3D, normalnie wypukłe. Patrzcie jakie one są dopracowane. Aż zginąłem od wpatrywania się w nie. Także udało się tutaj piękną florę stworzyć ekipie Strayarku, za co chylę czoła. Szczególnie, że w Call of Duty jakoś nie przykładano wielkiej wagi do jakości tekstur i w ogóle modeli i tak dalej. Szczególnie najgorsze to chyba było w Ghostie, to o tym całe peany były pisane. Jakie tam były ognie w 2D i inne cuda przepiękne. No... To nie było dobre, ale Advanced... Ja cały czas się w ogóle myliłem w ostatnim filmiku, znaczy przedostatnim, nie... Znaczy w
pierwszym. Nie Advanced Warfighter, bo to był chyba Ghost Recon. I no Advanced... nie, jak to było? Advanced Warfare? Spodobczyło mi się teraz zaś. Czy to było Call of Duty Advanced... Kurde. Advanced Warfare czy Warfighter? Nie wiem. Już jak zgubią. Ej. Noga tam była. Myślałem, że to jakiś item. Że na przykład noga na zapas. Jak stracę moją, to mogę sobie wziąć nową. A to jednak nie to. To była podła pułapka, że leży oderwana noga, człowiek się gapi. I wtedy spadają mu na łeba bomby z nieba. Cool story. Kurde, no coś nie umie zabić. Ile jeszcze? 4 minuty 4 sekundy. Nie z rakiety, tylko to ty chłopie masz IP do głowy. Odpalamy od razu. Aha! Namierzyłem cię, bandytko. Double kill. Ile tego tutaj wyskakuje na ekranie, to jest normalnie olbrzymia ilość. Olbrzymia ilość komunikatów naraz. Dobra, przepłyniemy sobie pod wodospadem. Można strzelać? Można. A bić? Wszystko można. Szkoła przyszłości. Żaden problem strzelać pod wodą. Koniec meczu, no winning this. Dobra. Teraz wypróbujemy sobie innego jakiegoś specjalistę może. Wybierzemy coś sobie nowego. Jaki to był ostatni kill? Ratatata, taki dokładnie on był. Jak podskoczyła, tak o. Przykro sprawa, przykro sprawa. Oczywiście nie mam je zaś na żadnej pozycji, pomimo że nie wypadłem tak źle. Jak to się mówi, przynajmniej ping dobry, nie? Tak bych to widział. Zawsze trzeba się doszukiwać jakichś plusów. W ogóle zaś jest tak gorko masakrycznie, że siedzę i się łostapią się sam normalnie. Dobra, co nam tam teraz wylosuje? Zwolniona maszyna losująca, odblokowałem sobie grip, ratio poniżej 1 to nie jest za dobrze, to jest raczej słabo. Dobra, damy sobie to. I ja sobie zobaczę tutaj, czy ja mogę wziąć ten dodatek, suppressor, no, najlepszy dodatek. Dobra, ale i tak będzie spoko, to powinno być spoko. Dobra, a specjalista, to mieliśmy. To teraz, proroka... Dobra, weźmy sobie Battery, War Machine, Kinetic Armor. War Machine. To jest ciekawe, dobra. Spróbujmy tym razem to. O, patrzcie jaka hashtag ładna pani. W ogóle zaś mi się kojarzy z jakąś babką, bo w ogóle z jakąś postacią z jakiegoś filmu. I no teraz nie umiem powiedzieć dokładnie o kogo mi chodzi, ale wy jesteście mądrzy, to pewnie będziecie wiedzieć. Dobra, jedymy. My jesteśmy w CDP-ach, zaś 2 babki w drużynie, 3 murzynów, 1 człowiek. Oczywiście taki żart, no racism. No to rasizm. Dobra, i spróbujmy sobie pakiera z tym łonem. Aha, czyli tutaj jak zapełnię ten pasek, to odblokuje mi się jakaś super broń tajna III Rzeszy. No, ciekawy jestem, zobaczmy. Trzeba będzie być teraz skutecznym jak Bull Terrier. No teraz jak to nie ma w zasadzie odrzutu, to już jest w ogóle broń bogów. Dosłownie mod Tora. Mod Tora. Kuźwa! Zablokowała mi się myszka na klawiaturze. Muszę odsunąć klawiaturę, bo ginąć z kuli tego, że myszka trafia na klawiaturę, to jest raczej... Lameriada! Dobra, idzie pięknie. Jesteśmy w połowie drogi do tajnej broni III Rzeszy. Jo nie chcę! Dobra, lyk. Mają już ludzie poodblokowywane bodaj własne awatary, albo to jest awatar, jak to się mówi, defaultowy? Nie wiem, bo jakaś tam morda taka była. I te nogi, ja nie mogę dalej uwierzyć, że sam są nogi. To jest dosłownie nowum. Nie z tej ziemi. Help needed, SOS. Czy tutaj się uda kogoś udupczyć? Łazimy w kółko.
Ło! Pani. Co wy robicie? No i lepszego. Sam ktoś łaził. Albo mi się ino zdo. Ja, no i wskoczyła, przeskoczyła, jeszcze mnie zabiła. Typowo. Typik for Call of Duty. Wow! Generalnie ciaplyta z nas została. Co tam robią? Co się sam od... Aha. No i teraz pewnie nie będę umiał do końca meczu i nic zabić. Leci jeszcze jakiś pieron. Śląski pieron. Nic tu nie było. Jest. Bieramy maszyna. Wow. To jest panie Grenade Launcher. Ale taki zacny. Ej! No to żech poszczylą. Dajcie spokój. Powinno być tak przynajmniej, że jak ani jednego pocisku nie wyszczelimy, no to nie znika, no bo to jest... Kurde bele... niesprawiedliwe i mi teraz jest strasznie smutno. Dobra, zaraz sobie bodaj zmienię klasę na coś inkszego. Tu był ktoś? To były haluny. Nie! O, jak dobrze, że jestem magiczny i potrafię biegać po pionowych ścianach. I na głowę, jeb. Tam leci hopek. Wy ślepcy. Kuźwa, dobra, zmieniamy klasę. Weźmy sobie może... Sentinel, on ma... Aha, to jest taki z tłumikiem. Aha, o, ja nie lubię takich broni, no ale dobra. Co tak... Pyrczą ino. Nie są fully automatic. Ale spróbujmy. No i dlatego ich nie lubię i dlatego zmieniam klasę na inną. A Bridge? Co tutaj ma... Wow. To jest shotgun. Ale taki... Wydaje się silny bardzo. A bo to nie ma shotgun? Zaraz zobaczymy. Kurde, ale dajcie kogoś zabić. Nie byćcie takie przepadzite na kile. No weźcie, no. Kurde bele. Elemele. Wasz maszyny. Nikaj. Wow. To mi się kojarzy z legendarnym już Usasem w Battlefieldzie. Ciekawe, czy to też wynerfią, bo to też jest strasznie mocne. Ten kurde automatyczny shotgun i to nawet nie trzeba... I to nawet nie sprawdza się ino na małym dystansie, ale też na całkiem... takich średnich odległościach. Widzieliście? To są kurde 2 strzały i... To już idzie kipnąć od tego. To jest masakracyjna broń. Aż się wszystko w podporach zachwiało. Nie biorę jeszcze tego, bo zaraz mnie zabiją i... A dobra, teraz wezmę. Raz się strzelę. Wow. Wow. Solidnie pierę. To jest... O, no i spoko. To też jest na czas i bardzo dobrze, bo jakby dali do tego... Jakby to dali nie na czas, a z... O, UAV się odblokowało. A tylko ograniczona ilość amunicji, to było strasznie zabójcze. No, bardzo mi się ten shotgun spodobał, muszę przyznać. Chyba sobie stworzę jeszcze jeden preset klasy, jak właśnie z nim. O, tu mam taki ładny... Pyrczek. Do pyrczenia. Jep, i nie masz głowy, gościu. Czy tam, babko. O! Całkiem zacnie. Zobaczymy, jak tam postępy.
Kto ostatni zabił? Czyżby ja? Nie, kto inny. O, z wyskoku, dub, ręce przestrzelił. A ta już ślizgiem leciała do niego, no ale... Ale nie wyszło. Czyli... O, jestem na drugim miejscu. Kobitki dwie pierwsze. Damska tak zwana supremacja. No, całkiem spoko. Ratio 1,42. Już zaczyna coś się dziać w pozytywnym, jak to się mówi, w pozytywnym kierunku. Jak tam staty? 94 jednak. Aha, ale to chodzi o win-lose. A, ja myślałem, że o szczelańsko. Medalów tyle. No dobra, spoko. Dobra, synki, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To był trzeci odcinek z Call of Duty. Z bety Black Opsa, ale tam to w tle teraz śmiesznie zacina. Nie wiem, czy chcecie jeszcze więcej oglądać. Nie wiem, czy jeszcze zdążę nagrać, bo rzekomo beta się kończy. No. To by było tyle z mojej strony. Dziękuję. Kciuk do wierchu. Pam, pam, pam. Widzimy się.